Dilai State Dispensary along Ajopor emergency patient upon Selang Dundidet. (114) episode Prime Minister Man Ki Baat Ajai Mek Mission Pen Kapiman Pong. Tikilangjun Sports Association Annual Men's Football Club League Surihini Rain Korapli ang Dungkiti Kipatu Pong. Karbi Anglong life adapa birta long penili sami beauty bepi pinie birta ton pen arjuponik tha. Lakhain korai si Borjan constituency angkang kidamtang chitini phain kora troxi ajo porphai kre sirachiti malom Dilai State Dispensary along Narsatum quarter along dukko kaphita ajo por emergency ke soka chelang dam phan first aid anta ki pidun wangwe derajo ki phuwe gatum aning kang samsi kachipaklang. Kidamtang chitini phain kora troxi ajo por banghini Dilai ri suatum hem kachewang bomahut men traga gari bike aphan patong phir ajo Inura risuk pinang an areng husulu. Lapen alang li kipatong piragari anam barabangke pang thegdun thegderlu. Alang li tumbang hini bor ipen a iga hem an chivanglu. A iga hem nang li rock pen tong sekor pen se kachilang hem do pen Dilai State Dispensary am chipon phirlu. Bonta hadak li rock pen night chukidar pen nar saphan phone pakol si chingkilo. Bonta non ke ni duty kalilu pusi pang hini nars dum chekoi soroya jok kiso serious lang dum desi kiso abang phan pachicak nang reto. Api banghini yang nas tang dang biong si aipen amasi first aid dowai ki ponang tok. Labang solam klarda kilong japan ni phaing koraner kep khirang ke bitung pen state dispensary pharmacy saphan karjo hut nangke pachini tunke opidia polage adap por phai ner ke rachitin pen por phai sirachitim an delivery service take 24/7 mate kaikia port adolo Doctor apen nurse ta 24/7 si kibilo montanon ke emergency patient ke aphan ke langdunang je podo puta ningje pon athi medical ethics along patient aphan ke first aid an ke ki pivek nang ja ron do binong puta pachini lapen nurse aphan ta kopia port ma pu karjo hu nanga che thagdun parling ta rolam thisi long pon lo so butha ba nam tum nili pukang tungbang ke ahok pet ban la dak in charge ta ave normal ke bokajan SDMO sar bensi dak dilai ti phanda control bom hai alang pen ko pine instruction direction pine kato be tum phana pithui do ne be ne la bang cholo tani li jungjung pen matha ke ni thekte first aid ke service pinai polo kwansi puthek chap hai গমে পোৱা নাই আৰু যে এনেকা নহয় যে মোক কোৱাৰ্টাৰত মাতিব গৈছে মই উঠি আহা নাই ইটো নহয় গমে পোৱা নাই মাতাই নাই কোনো ফোন কল কৰিছে ফোন কল তো কৰিছিলে সাকে ইয়াতে চকিদাৰ তো ফোন পাইছো মই ফোন কল স্কুল নহয় আপোনাৰ তাতে আপুনি নহয় গম পাইছো মোৰ ডিউটি না এনেকা ৰিপ্লাই দিছে বলে আপুনি ৰিপ্লাই দিছে বাট মানে কি ইমান তো ভালকে মোৰ ডিউটি নহয় এতিয়া তো বৰ্তমান তো এনেকা কৈ দিছে এনেকা তো ইমান তো ইমান হেৰি গম পোৱা নাই ন কথাটো যে মানে এনেকা আপুনি গম পোৱা পৰাহে আপুনি তো কৈছে মানে মোৰ ডিউটি নহয় এতিয়া তো এনেকা কৈছে টোপনিতে কি কৈছে এতিয়া মই মানে ভালকে হেৰি নহয় না ইয়াত ইমাৰ্জেন্সি কেছৰ আহিলে আপোনাৰ বিলাক বৰ্তমান এনিতে আহাটো আহিব লাগে আহাটো আহিব pregnancy sat pimarne pinil phone dak dilai pana prandam juita dolo halo sota ambulance la ambulance ajoi ni pena jok halo sota dam no hala ka anarlo tami la phone pinangan public atum chethanjo la phone pinana tum public chethanjo je la phone nurse atum dak pankri pik pusipu la si nili kechuning ri bangke la areng ke the ke ding atum ta mate ke jong damji la medical in charge IM pute dak borjan malo sar suryorong phan alang sitame labang solong ke dak Dilai dispensary along nurse tumpen chenglo doctor tum am phan tame lang pame nang ji pusin hin pen ki chuning rilo News report Karbi Anglong live. Sarupathar BJP Mandal Committee tumpen patir piponsi Man Ki Baat Ajai Mek Japralangso Culture Complex IB along Mesen me atpen ki paman pon Somsi Jaimek Aluhi Sarpoman Pen CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang EM Surjo Rongphar
MSc Madhurja Dhekial Phukon, MSc Sorbont Kumar Telenga, MSc Kadom Terang Pi, Laichaning Leng Chunbang, Tirikamame, Edison Terang, Mei Phu Tirikaman Parta, Manpeng Kido Ki Thekidingatum Chitongdu. Adun thu CM Dr. Tuliram Long Hanga Hin Pentame, Kivang GZKYF Misen Me at Pen Kipachun Ponjia Long Chitodun Popusi, Tirikamame, Ni Hangdon Suri, Havarame Atun Pan, Ning Pathetikang. Sang Tiripen Pojenterang, Karbi Anglong Long. Tekelangjun Sports Association atum kipatir pipon TSA Annual Men's Football Club League surihini rain korapli angdung kiti kipathu ponalong MP Amar Singh Tiso MLA Darsing Ronghang Karbino Thomas Council Chairman Raju Tiso EM Riti Singh He MSc Kachirong PP Lapen Assistant Director Urban and Rural Regional Planning Manager Sept Tizar Tiso atum chitong dunsi Tekelangjun Sports Association pathu aklamalong tong sekot pen kimisen Kipathu aklam kaselam pipon phijia phan lamchak kachipi pon Kidam tang chitini phain corner keparni Tekelangjun Sports Association Tekelangjun pathu aklamlong Tekelangjun Sports Association atum kachipatir pipon ingdeng ke thom kalitang kadomong pharpi chiki moment pen Annual Men's Football Club League surihini rain korapi angdung kiti kipathu pon Bangso angdung kiti kipathu pon amialong aluhi sar poman kedo MLA Darsing Ronghang kachitong dunalong MP Amar Singh Tiso Gorkanthi MSc Mate Karbino Thomas Council Chairman Rajit Tiso EM Riti Singh He MSc Kachirong PP Assistant Director Urban and Rural Regional Planning Manager Sept Tizar Tiso Kalitang Kadomlong Pharpi Asupo Kibi Tekelangjun Lem Secretary Amorji Tiso tum pendanglok Hawarlong kido Pinangan Manpeng kido abang phubang phiatum chitongdu Bangso angdung kiti kipathu panatirang atum lake Sarsobe Football Club lapen Rong Ita Football Club atumang bongsing pathu ponlu Kipathu mamapona hut Sarsobe Football Club atum kithek muchara jok 1-0 goal pen chipa haipon Angdung kiti kipathu ponamai pangcheng pon pe prang kachetong dunaluhi atum kiwangang thek kipachi bilong verja phanpura misen athipi arong ki e pona size tame paduponsi angdung kiti kipathu ke chengamai paduponlu Bangso angdung kiti kipathua mai kipadupona hut aluhi sarpo MLA Darsing Ronghang hinpen Tekelangjun Sports Association pathua klamalong kipaching thurpon nangjia son kedo amta kiklem pon phijia phan MP Amar Singh Tisora pen Karbino Thomas Council Chairman Raju Tiso anparta Tekelangjun Sports Association atum pen chingki jethan pamisi kiklem kipangcheng phijia phan lamchak chipidikang Lapen MP Amar Singh Tiso setame bangso kipathua klam kipa messenger phan klem pon begnangji pusing lamchak chipi pon Tekelangjun Sports Association Annual Men Football Club League surihini rain korapli angdung kiti kipathu pon amialong lapuson man peng kedo det longri ke jatum MP MLA Karbino Thomas Council Speaker EM MSc atum RD kipidun penche tongdunsi mesen alamchak kipitekang lapen bidisore kipitekang puthak Tekelangjun Sports Association amai pu semsing ti kongchunbang Sarbamon tobiatum pendanglok klembang bang phiatum ahin pen surya karcho lapen ningkang samalam thu chepak langpong dong mukak pen semsing ti Karbi Anglong la Barathea sosu phumen phulok achithe pedonang pathepi en ponsi Karbi kur phuang bongpen inghia kurta isilo la solong hako penang thun Barathea kortia sosu adonrak kadukave an inghi Barathe chingria me kipadopon Sonse ni phain corner kep lapen inkora sir kep ninia boha pharman kithomangdeng inghi Barathe chingria me longchap sarpo chithok chijir lapen Barathe kang duga jai me paman pon Lakhain ko raisi Borjan MSc constituency ke parlo Rinti the Rongmarjong Sukhanjan ward number Troxi Bokajanalong inghi Barathe chingria me ke paman pon la solong longchap sarpuar nam Karkli kejor kijir asai sitame dengpon longchap sarpuar nam kurusar sarding inghi Diopani ma than kurusar sar et inghi Barathe kangdu kurusar jengi hetumpen thogjir pondo kurusar tumpen nangke pachini dunke Hanwe Romut Bokan Pendanglok Anta Misen Pusi Thampon
adun thua phi chingki che thara me padu pon thusi la solong me phu in hi bari the chinglia me ame phu longking hi chunbang thon sing hi hin pen alu hi pachinia por en pong me long alu hi sarpo man pen surjorong phar em Karbi Thomas Council che tongdun longin hi GB rinti the borsing be SGB bormanthi Sundoring P, Vice Chairman, Bukajan Municipal Board, Jitu Pukon, CC AJYCP, Glembangpu, Korean Intia Tumpen Chenglok, Prekja Mahawar Pen India Donarap, Kithe Kidinga Tumche Tongdum Si, Aliralong Pidun Si, Inhi Barith Chingria May Misen Pen, Pachumpong. Ang thun ang bidun nang yi, Kithe ang thun giding ang thun, Daso ang bidun nang yi pun itum khai, Arna malong khai, Arna malong itum, How to hang pon, pen ke ansusi labang so arnam, how to hang pon pen, keti kiding apun acakta ang pidun hegi apan isi approve nilitum celong pon lasi nalen madan susi orang tunang curolo asima tum militum dak pini bare the chigro mamai alang nitum hembang hem the pendang lok aslang kum jirap titulo ifu long chap sarpo pan thok pon jir pon lo la jakong orang thang pon lo ifu bari the aphan ke thok ke jir khadom gadi chua pesar chori sar chua kasu chu halung bensi alang kum man peng pi pon lo rinti the rong mar jong kayan war number 7 along pini nilitum long chap sarpo lapen ifu bari the ka chingdu nilituming hi bari the asu tu Chanjai donangi chanri donangi kithe kire donangi lapen humen phulok achithe donangi lapen kithe keding pamanangi pu isi athim en pensinilitum inghi barithe asu tum Karbi Anglong kidima hasao lapen dak pirthe thak mane kido Karbi anghi barithe asu do anabe anilitum ihin pen bahini lason chingrum sinilitum la ipu longchap sarpo aphan che thok chijir lo Sangti Dipen Project Terang, Karbi Anglong Live. Tang te pinia birta kala ponsi kang ton poniklong kardong.